Anapa sanèka? Dâ' remma sè lakè' ma' èdhâddhi orèng lakè' sè bhâghus, sè wari', artèna wara', sè zahid, zuhud, ta' endâ' ka dhunnya, ngastètè. Dâ' remma èpadhâddhiyâ nga' nèka, mon bân empèyan èpèntaè malolo. Èbât pan mono, anu, beddhâ' tadâ'. Beddhâ'na las-kellas, ya palèng jhubâ'na MS Glow. Tao kabbhi rèya. Ngangghuy skincare. Dhâddhi beddhâ'na ngangghuy bânnè Viva, mon lambâ' kan Viva. Padâ, apa la, beddhâ'na bâjir. Jârèya amil nawasih jârèya. Sak ngerosak jârèya. Oh, sè asal songkon teppa' mèrèng, Pak, capo'. Beddhâ' jârèya, amil nawasih jârèya. MS Glow wa akhwatuha. Kèng, ini, saporana, Nyè, saporana. Kèng ngabâlâ bâdân, Nyè. Kami ingin mewakili curahan hati para lelaki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Akhussu bidzikri wat ta'zim, ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ. Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Syafi'uddin Baradi, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi sahibi hadhil hajah, sahibil farah was surur, Kiai Adnin beserta majlis keluarga, sadhâjâ masyayikh sè hadir è majlis mubarak malem arè samangkèn, kita doakan beliau sadhâjâna malar moghâ èparèngana sehat, èparèngana lanjhâng patobhâdhân, tor malar moghâ tetteppa èparèngè talatèn abimbing ommat. Yang terhormat para pejabat pemerintah, kong-langkong PLT kepala desa, beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ dewan guru di Lembaga Pendidikan At-Tanwir, sadhâjâ panitia penyelenggara haflah al-imtihan è taon 1442, 1443, sadhâjâ para rabu hadirin, èbhu-èbhu hadirat, para wali murid, wali santri, santri aktif, alumni, simpatisan, para undangan rahimakumullah. Kalabân talafudz alhamdulillahi rabbil alamin, mènangka tambâ'ân rasa pojhi sokkor dâ' Allah. Sè ka'dimma kaulâ ajunan ampon ta' bu-ambu èparèngè nè'mat sareng ajunanèpon Allah, kong-langkong malem arè samangkèn kita bersama bisa ngèstowaghin kasokanèpon keluarga besar Lembaga Pendidikan dan Pondok Pesantren At-Tanwir dalam rangka haflatul imtihan Sè samoghâ'â acara malem arè mangkèn bânnya'a bhâkta barokah, bânnya'a bhâkta manfaat. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, bâdhân kaulâ sareng ajunan ampon lastarè ngajhi. Ghi' bhuru ampon lastarè èmaosaghi tafsir dhâri sorat Al-Insyirah. Bân ka'dinto sangat berkaitan erat sareng haflah al-imtihan bân parjalanan hidup kaulâ ajunan molaè ghi' kènè' sampè' lagghu' acabis dâ' ka ajunanèpon Allah. Dan kaulâ namong bisa matora bâdâ empa' hal sè ollèna ngajhi sè ghi' bhuru mungkin èkaitaghi bân kagiatan haflatul imtihan malem arè mangkèn. Partama, bâdân kaulâ sareng ajunan mon ghi' odi'â bâdâ neng alam dhunnya. Siap odi' dhâddhi orèng bhendher. Siap odi' dhâddhi orèng loros. Ka'dinto para rabu sabagaimana èmaosaghin ghi' bhuru, bahwa mon ghi' anyama manossa, sènga' jhâ' sampè' kaulâ ajunan lepas dhâri proses kehidupan. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manossa sè palèng paraddhu ka ajunanèpon Allah. Sampè' dhâri sakèng paraddhuna Nabi Muhammad, pernah èdhâbuwâghi dâ' ka Nabi Daud, abâna Nabi Sulaiman, "Ya Daud, saya'ti min ba'dika nabiyyun ismuhu Ahmad au Muhammad. Kana nabiyyan sadiqa, la aghdabu alaihi abada, wa la ya'sini abada, wa ghafartu lahu min qabli an ya'siyani ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar, wa ummatuhu marhumah." Ca'èpon Allah dâ' ka Nabi Daud, "Daud, sakejjhâ' aghi' rèya bhâkal bâdâ nabbhi samarèna bâ'na. Nyamana Ahmad otabâ Muhammad. Muhammad otabâ Ahmad jârèya jujur. Nabbhi jujur. Engko' ta' toman ghighir ka Muhammad jârèya. Bân Muhammad ta' toman ama'siyat, ta' toman nget-nengnget ka sèngko'. Bi' sèngko' Muhammad jârèya èsapora'a sabellunna nget-nengnget ka sèngko'." Kalimatta coba. "Bi' engko' Muhammad jârèya èsapora'a sabellunna nget-nengnget, èsapora'a kaadâ' bân engko'." Dhâri sakèng paraddhuna Nabi Muhammad. Sabellum alako dhusa, pajhât la ta' kèra alako dhusa. Karna Nabi maksum. Sabellum nget-nengnget bi' engko' èsapora, sè talèbât bân sè bhâkal dâteng. Ommaddhâ jârèya ommat sè èkanèserrèn. Kaulâ ajunan adalah ommat sè èkanèserrèn. Maso' ka lem kobhur, bânnya' dhusa, ghu'-lagghu' jâgâ dhâri lem kobhur, dhusana, alhamdulillah, ampon èpatadâ' ghârâ-ghârâ na' poto kaulâ ajunan, santrè kaulâ ajunan, bhâlâ kaulâ ajunan, adu'aaghi kaulâ ajunan. Malar moghâ dhâr tèbâ ka kaulâ ajunan. Amin. Ampon. Nabi Muhammad sè paraddhu dâ' ajunanèpon Allah, sè sampè' èbukka dhâbu ka nabi-nabi sabellummèpon. Tapi ternyata Nabi Muhammad tidak pernah lepas dari proses. Pong-pong mangkèn bulân Rejjeb. Pong-pong mangkèn bulân Rejjeb. Abdhina mator dâ' ajunan. Kenapa Nabi Muhammad itu menjadi manusia luar biasa? Abdhina jawab, karena Nabi Muhammad perjuangannya luar biasa, ibadahnya luar biasa. Kèng sè terakhir nè sè bâk berrâ', musibahnya luar biasa. Dhâddhi orèng nèka mon terro dhâddhiyâ manossa luar biasa, perjuanganna pakodhu luar biasa, ibadahna pakodhu luar biasa, ya, musibana kodhu luar biasa. Bâdâ ulama, Allamah walina Allah nèng è Mesir, ghi' buru sèdhâ. Asmana Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Andi' kètab nyamana Al-Isra wal Mi'raj. Ka'dinto para rabu Ghustè Kanjeng Nabi èdhâbuin sareng beliau, "Wa kana Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yahtaju ila hajatin maddiyatin ila an yuhma himayatain. Al-himayatul ula minal kuffar fil kharij, wal himayatus tsaniyah fi sa'ati rahatihi wa hudu'ihi wa sukunihi fil bait." Nabi Muhammad nèka di dalam berjuang è jhâlânna Allah, ka'dinto butuh dâ' duwâ' modal. Modal ka'dimma sè bisa dhâddhi perlindungan dâri luar bân dâri dâlem. Dâri luar, perlindungan dâri èkè'-sakè'è bân rèng kafir, kodhu bâdâ perlindungan. Dâri dâlem, èngghi ka'dinto kodhu bâdâ sè matennang nèng è compo'. Pasèra? Èngghi ka'dinto Khadijah binta Khuwailid. Tapi ternyata pada tahun 10 kenabian, ka'dinto èpondhut sajâ sareng ajunanèpon Allah. Kemudian, beliau ka'dinto mendapatkan perlakuan yang luar biasa, sampai dilempari kotoran-kotoran binatang, sampai èbersè'è sareng pottra binè'èpon Fatimah Az-Zahra radhiyallahu ta'ala anha. Di-budina berangkat dâ' ka Taif sè korang langkong 100 kilometer alomampa, karna è ka'dissa' bâdâ Bani Tsaqif. Tapi ternyata sesampainya di Taif, bânnè didukung, malah justru mendapatkan lemparan batu sampai berdarah-darah. Zaid bin Haritsah, è bâkto ka'dinto, sè ngèrèng dhâddhi tabing dâdâna Nabi Muhammad. Èbâtot dâri bâto, bilâ dâteng dâri lao', Zaid bin Haritsah alonca' ka lao', marè ka abâ'na. Bilâ èantem dâri dâjâ, alonca' ka dâri dâjâ, sampè' marè ka abâ'na. Nèka santrè lambâ'. Dhâddhi santrè lambâ' nèka mon ngèrèng kèyaè, ompama bâdâ nyocco dâri dâjâ, santrèna ka'dinto langsung dhâddhi tabing dâdâna. Santrèna ècocco'aghi. Bânnè kèyaèna sè èjhungka'aghi. Sampè' dalam kitab sejarah, sè ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi dâri Mekkah ka'dinto sampè' ka Taif, jhâ' sakènga tapangghi nèng pèngghirra jhâlân, paberangkatta bân papalèmana la ta' kennal dâri ancorra bhâdhân. Allah. Santrè lambâ'. Mangkana, nèng dâlem kitab-kitab akhlak, èngghi, èsebbhuttaghi, mon abhâreng bân kèyaèna, santrè rèya andi' tatakrama. Mon yang-sèyang, santrè nèng è budina kèyaèna. Mon lem-malem, kèyaèna kodhu bâdâ è budina santrèna. Anapa? Karna mon malem, kèyaèna jhâ' bâ'-adâ', kabâtèr bâdâ juglang. Tako' kèyaèna labu ngadâ', dhâddhi santrè ma'lè labu ghâllu. Kèng nèka mon èberri' tao ka santrè mangkèn. Iyâ, lambâ' ngara ta' patè bâdâ lampu senter ngara. Yâ, ta' onèng mon mangkèn. Cong, kakè bâ'-adâ', Yang. Aponapa, Kèyaè? Enjâ' nèng kètab akhlak, mon lem-malem kèyaèna bâ' budi. Santrèna bâ'-adâ'. Karna mon bâdâ juglang, mon bâdâ juglangan, mon bâdâ lobâng, sè labu rè mèlè santrèna, bânnè kèyaèna. Èngghi nèka mon èkabâlâ, pagghun santrèna pas ngoca', "Dhigghâl ajunan seppowan, Kèyaè." Artèna patot labu kadâ', rè kan. Ajunan seppowan, Kèyaè. Dhâddhi patot sèdhâ kadâ', rè kan. Nèka santrè mangkèn. Apa mon lambâ' para rabu, dhâddhi tabing dâdâ ongghu. Dhâddhi ta' ollè sè anyama kèyaè kènto loka, santrè kodhu loka kadâ'. Mangkana lambâ' mon masaghi parjuwangan, jâ' mon. Bilâ kèyaèna la adhâbu, "Berangkat, Cong! Wa' moso bâdâ dissa', wa' Bâlândhâ bâdâ dissa', mundur salangka, kafir!" Mon maju terros ta' mundur sakalè, tako' kafir polana èdhâbuwi kèyaèna. Mon mangkèn bhâi èdhâbuwi, "Wa' moso bâdâ dissa', mundur salangka, kafir!" Palèng santrèna bhâi adhâbu, "Ajunan mèyos kadâ'." Jauh sudah. Betul, ngghi? Jauh. Mangkana mangkèn ka'dinto para rabu, kaulâ bân ajunan kodhu siap menghadapi sèttong kabâdâ'ân sè ampon carut-marut, can bhâsana na'-kana' mangkèn. Salbut mangkèn. Salbut. Di sana sini ampon salbut. Coma, ghâlânon, kaulâ bân ajunan ka'dinto mènabi mamondhuk pottra, pas kodhu samè bân ajunan lambâ' mondhuk, ambu, pakon. Ambu. Èaterraghi ka pondhuk, sè ngaterraghi ghi' ta' dâpa' ka romana, sè èaterraghi dâpa' la. Mangkana, "Addibu auladakum ghaira adabikum, fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum." Didiklah anak-anak kalian itu yang tidak sama dengan pendidikan ayah kalian kepada kalian. Karena mereka itu oleh Allah sengaja diciptakan untuk hidup di suatu zaman yang tidak sama dengan zaman kalian. Mangkana mangkèn panèka para rabu nèka bâdâ pangghungnga. Nèka imtihanan. Nèka morèd èsabâ' è attas, èpabâdâ penampilan-penampilan. Nèka mon èocol lambâ'ân, tadâ' ngan nèka. Kèng mon pas èocol lambâ'ân, dâ' morèd dâ'. Dâ' morèd dâ'. Coma labât seppo sè ngajhâk buwâng, tegghu'i terros. Terutama lembaga pendidikan sè non formal kadhi ka'dinto. Lembaga pendidikan madrasah diniyah. Ka'dinto tegghu'i, jhâ' bâ-obâ. Karena nèka sè mangartèya kaulâ ajunan. Karena ka'dinto sè kaulâ bân ajunan bisa kennal dâ' ajunanèpon Allah. Mon lembaga pendidikan formal, mohon maaf, mohon maaf, mohon maaf. Sè bâdâ èpèkkèrana ka'dinto ponapa? Iyâ, jhâ' rèng la nyamana formal, berarti sè èarep ijazah formal. Untuk ke mana? Èngghi untuk maso' dâ' ka jenjang pendidikan yang lebih tinggi bân terro pangkat. Mènabi ka'dinto, murni pajhât kèng terro makennala abâ' dâ' ajunanèpon Allah. Malè kennal dâ' ka Rasulullah. Malè kennal kaulâ bân ajunan ka sejarah-sejarah masa lalu. Karena mohon maaf, Pak, Bu, kaulâ bân ajunan itu ketika berjuang, itu tidak akan mungkin sukses bila mana kaulâ ajunan tidak pernah belajar kepada sejarah-sejarah aslafuna shalihun. Tidak bisa. Mangkana, bâdâ ulama adhâbu, Sayyidina Abdullah ibnil Mubarak adhâbu, "Siyarus shalihin jundun min junudillahi ta'ala yutsabbitullahu biha quluba ibadi." Qala Allahu Ta'ala, sakadhi ampon Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, kaulâ bân ajunan segghut ka'dinto, mèrengngaghi nèka. Kadhi ponapa kalimatta? Jadi, kan ya, siyarus shalihin, carèta-carètana orèng ghus-bhâghus. Carèta orèngnga sè ghus-bhâghus. Jundun min junudillahi ta'ala. Pasukan dari sekian pasukan Allah. Yutsabbitullahu biha quluba ibadih. Sè ka'dimma dâri siyarus shalihin ka'dinto bisa makoko atèna orèng-orèng sè saleh. Kè Adnin, ka'dinto para rabu, Duko Anyar gini. Padukoan Anyar ka'dinto, Dâlem Anyar. Ka'dinto mon terro sekken bâdâ ka'dinto, kodhu belajar kepada sejarah sè seppo-seppo dhimèn. Anapa para rabu? Karena mon sanyama musibah, molaè lambâ' sampè' para' kiamat la dhâ-padâ. Kèng ghun pola-pola bentuknya ta' padâ. Kèng mon sanyama musibah, padâ. Napa musibahna? Mon bâdâ orèng berjuang, ta' kèra orèng neng-enneng adukung kabbhi. Ta' kèra. Mon rèng nyanyiain, bânnya'. La buktèyaghi. Nèka pas bâdâ pondhuk. Santrè pas bâdâ. Pas bâdâ tana è tèmorra. Ta' kèra èbâghi, ten. Jhân larang. La buktèyaghi, mayu. Makè taro'na sapè la padâ. Enjâ' makè compo' ghulâ sanèka kèya. Alhamdulillah. Jhân larang. Bânnè pas èbâghi, jhân larang. Ghâruwa pas ngoca', "Ma' ta' èbâghi ka kèyaè." Paghun èbelli. Dhu-buru dâ' emma kèyaè mon ta' mellè tang dhi' kowa. Bhender, bhender, bhender. Apa bhender? Ta' kèra lopot. Ya, jhâ' lalambâ' kan bâdâ dhâbu ghâruwa. Di pepatah Arab kan bâdâ pepatah Arab ghâruwa. "Al-alim kal Ka'bah, ya'tihal bu'ada, wa yazhadu fihal quraba." Orèng alèm rè padâ bân Ka'bah. Sè jhâu ro sè terro dâpa' ka Ka'bah, sè terro atowaf, ajhuwâl sabâ sampè'. Sè terro ka Mekkah. Terro atowaf, sè jhâu, sè ma'-semma', dâ' apa? Asta Ampel ghâruwa, sè dâpa' ka Ampel ghâruwa, èngghi rèng Prajjân, rèng Blumbungan sè neggu' mik nèka, abis-abis. Mon tatangghâna Ampel, ta' kèra entar, jâ. Apa? Wal-juwâl. Saporan, saporan, tako' bâdâ. Tako' bâdâ ghâ tatangghâ nampèl. Saporan, saporan. Yâ, yâ kabbhi la jhâ' nèka, pon. Bhender. Tatangghâna pondhuk. Ta' langkong ghellâ' non. Tatangghâna pondhuk. Bânnè nyombhâng mon tatangghâna pondhuk. Awal juwâl la. Mon ta' èberri' awal juwâl, ngambul. Bhender, bhender èngghi. Èngghi, pon la sanèka, pon. Sareng Ki Adnin bhâi larang, ta' langkong. Jhâ' awal juwâl è sekitar madrasah. Na'-kana' morèd panèka sangon sakonè'. Nèka mon jhâ' èjuwâli, dhâggi' bâ rèng towana bâ ghighir ka kaulâ, bâ ngoca', "Huh, adâ' ollèna tatangghâ." Iyâ, mon kèyaè ollè cabisân, engko' apa mon ta' juwâl pentol? Bhender, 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 bhender. Saporana bânnè nyinggung, kèng abâ' ta' bâdâna. Nah? Bhender iki? Siap. Berarti dâ-padâ bânnè roma. Artèna bânnè kèng wali kaulâ. Èman-kaman la sanèka pon. La ta' bisa. Terutama sè ma'-semma'. Aponapa Nabi Muhammad 13 taon ta' èpanyaman neng-enneng bâdâ è Mekkah? Jhâ' rèng sè dhâddhi cobâ, jhât sè ma'-semma' la. Buru bâ ka Madinah, jhâu perjalanan ratusan kilometer. Alhamdulillah, Nabi Muhammad berkembang. Sampè' Fathu Mekkah, ècolok dâri Madinah. Sanèka. La biyasa. Pasabbhâr, yâ, Din. Ter sehat ajunan. Ter sabbhâr ajunan, ter èparèngana koko ajunan. Jhâ' nyorot. Bismillah. Ngèrèng mangkat. Patang salang dhukung dâri duwâ. Nah, dhukungnga dâri obâng padâ ta' andi' kèya. Polana è roma padâ abângon kèya. È roma padâ bhuto sarana untuk pondhuk santrè lakè', santrè binè'. Dhâddhi torè pondhuk di-mandiyân. Dhung wâ'-duwâ'ân torè dâ' budi. Kèng ghulâ ta' kèra kaloppaè. Adu'aaghiyâ ka ajunan. Wajib dân ghulâ adu'aaghiyâ. Bhunten ta' kèra kaloppaè. Èdu'aaghiyâ. Aponapa? Bâh, mon ta' salang duwâ, Pak. Maaf, maaf. Masyarakat samangkèn ka'dinto, maaf, ghi, sifat dasarnya itu ingin bukti, betul? Ingin bukti. Mon tadâ' buktèna mangkèn panèka malarat sè toro'a. Jhâ' la rèng mangkèn. Lambâ' nèka mon orèng ta' andi', makè kèyaè, mon ta' andi', aberri' mal-amalan ca'-bâca'an. Yâ rè, lancar rejekkèna bân kor bâca rèya. Langsung èbâca mon lambâ', mon mangkèn. Jhâ' aberri' bân-sorombân, jhâ'. Mon bâ, maaf saporana ka'dinto. Arè è lapangan nèka. Mon bâ kèyaèna sè aberri' pajhât la ta' andi'. Bhunten, saporan, saporan. Kèyaèna ta' andi', jhât. Pas aberri' mal-amalan lancar rejekkè. Ta' èbâca bi' na'-kana'. Marè ko' la, marè. Bâ ngoca', "Ma' polo rè bâgi ka orèng ma' ta' èbâca dhibi' bi' kèyaè kowa." Mangkana ghulâ, maaf kèyaè, saporan kèyaè. Dân ghulâ nèka andi' kelompok istighasah è compo', korang langkong 3.500 bân malem Jum'at. Sala sèttong sè èdu'aaghi bân dân ghulâ, kèyaè dhâr soghi kabbhi. Polana masyarakat la kadhâriyâ. Dhâr èparèngana mampu. Sadhâjâna parjuwangan panèka dhâr èparèngana mampu. Pokokna èdu'aaghi bân ghulâ kabbhi. Termasuk èngghi kasalameddhânna bân lajâng omor. Naka, jhân mon jhân tadâ', jhân sèdhâ, jhân sèdhâ, kèyaè, jhân berrâ' ka sè bâdâ nèka. Nèka penceramah-penceramah, saponapa penceramah ampon sè sèdhâ nèka. Oh, jhân berrâ' ka sè dinah nèka jhân berrâ'. Maaf, jhân berrâ'. Bânnè, maaf, maaf. Ghulâ nèka bânnè bhuto onjhângan mangkèn. Bhuto rèng maburung. Mon bâdâ rèng maburung onjhângan ka ghulâ sowarghâ. Polana bisa, Pa'. Amaèn bân ana', amaèn bân binè kan, ngartè kan, sampèyan? Èngghi, nga' karsana pon. Apa mon ano? Apa? Ta' molè sakalè. Kadhi dân ghulâ ghellâ' marè morok santong ghuru abdhina Kè Haji Muhammad Zuhri Zaini, nomer 2 èngghi Al-Fakir Musleh. Bâktona ka'dinto, Kè Hamid èparèksanè sareng Kè Wahid. La ghellâ', bhunten ghi' buru dâpaè. Mon alabât ta' neng Ru-kaburu bâk berrit. Dhâbuna Kè Hamid apa ta'? Pas Kè Hamid adhâbu sanèka. Jhâ' ghus-bhâghus, Ka', malè ta' dhuli sèdhâ èko. Takerjhât ghulâ. Ko, ma' bâdâ dhâbu nga' panèka jhâ' bhunten. Kè Hamid adhâbu nga' panèka, Kè Wahid adhâbu. Bâdâ dalilla, lè. Ma' Kè Hamid adhâbu, bâdâ èko. Kerjhât ghulâ. Ghulâ ngambâ' dalilla nèka lakar. Bâ' apa dalilla rè can ghulâ? Adi budina. Ternyata dalilla bânnè dalil kètab Kè Hamid. Adhâbu sanèka. Pao mon pao manis, Ka'. Ghi' dhâ-ngodâ la èkarojhâk bân orèng. Kèng mon bâk cèlo', Ka', èkowa. Sampè' towa ta' lem ghâgghâ. Ta' lem èkowa, ta' lem èkakan. Sampè' ghâr-ghâghâr dhibi'. Ah, ma' cora' maso' akal can ghulâ, na. Kèng dhâbuna Kè Syafiuddin ghi' buru, kèng jhâ' dhâddhi dalil. Tako' la rè-karè mellèr, pas ècabut. La ta' rèng nèka, na ghulâ sè ngètèk. Hah? Èngghi? Kèng dalil sè ghi' buru nè maso' akal è ghulâ. Ayo, ayo. Ayat, "Awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha." Ternyata, para rabu, bâdâ dhâbu nga' nèka. Ibnu Abbas, sapopona Ghustè Kanjeng Nabi, Abdullah ibnu Abbas adhâbu, "Wa kharabul ardi wa qillatu barakatiha bi mauti fuqahaiha wa ulamaiha wa ahlil khairi minha." Bhumè nèka bhâkal rosak, bhumè nèka bhâkal ancor, bhumè nèka bhâkal robbhu, ambruk, ètandhâi kalabân bânnya' wafatta ahli-ahli aghâma, wafatta para ulama, wafatta orèng-orèng saleh. Berarti sajân soleh, sajân ceppet sèdhâna. Iyâ, kèng bânnè ghulâ bân sampèyan ka'dinto, Mas. Ano, pas bâk carabbâk ghâruwa. Tako' apa parappa'na bâk carabbâk, parappa'na pas tor-kotor, pas dhuli cabut bân Allah. Matè carabbâk berarti. Sè saè kadhi ponapa? Lah, nèka. Ta' langkong, "Wal qasdal qasda tablughu." Nyaman ghini, pon. Tai-santai, sè penting dâpa'. Jhâ' ru-kabhuruwân. Karena terus terang. Ani ghini. Kaulâ pernah mangghi sèttong keterangan. Jhâ' sakèng bâdâ tisu jhâ' sèpan. Arèya bhâi la, ta' osa nèma. Èngghi, kaulâ pernah mangghi tafsir. Mohon maaf, alangkong mènabi sala. Bân-sabbhân kabulâna Allah, "Ma min abdin illa wa lahu babani fis sama." Bân-sabbhân kabulâna Allah nèka èsadhiyâ'aghi bâdâ duwâ' labâng dâri langngè'. Mosleh andi' duwâ' labâng, Kè Syafiuddin andi' duwâ' labâng. Pon, duwâ' labâng. Labâng sè partama, ka'dinto ca'èpon rejekkè kalowar. Mangkana rejekkè nèka bânnè bhumè, bâdâ è attas. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Labâng sè nomer duwâ', amalla ajunan panèka tong-sèttong orèng nèka maso' ka labâng panèka. Dhâddhi, mon bâdâ orèng soleh sobung omor, maka bâng-labâng nèka, langngè' nèka pas nangès. Mangkana, dedengkot-dedengkotnya Fir'aun, pasukanna Fir'aun bân sè atoro' Fir'aun, nalèkana matè, "Fama bakat alaihimus sama'u wal ardu." Langngè' bân bhumè dâ' sè nangès. Kèng mon bâdâ orèng soleh ka'dinto ca'èpon sobung omor, maka bhumè ka'dinto bân langngè' nangès 40 arè, 40 lagghu. Anapa? Karna la tadâ' laporan amal sama sakalè. Apa sakèn? Rejekkè. Nèka mon èbât-bât malolo. Èbât-bât malolo. Dâlla tadâ' èssèna. Pas pangomoman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Dhâddhi sè saè dâ' remma. Tai-santai bhâi, jhâ' ru-kabhuru. Terutama saporana, rèng bânnya' nyaè dâ' remma rè ko'. Wa' disi-disi bhâi. Wa, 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 wa. Sè bânnè nyaè rè kan. Mangkana, tako' mon ka nyaè mala pola. Wahai para bu-ibu, kaulâ matora ka sampèyan, Ibu, ghi? Rèng lakè' nèka imamma sampèyan, bhender? Sip. Morèd, ta' osa jawab, ta' tao bân ghi. Oh, Ibu, bhâi. Rèng lakè' nèka imamma sampèyan, bhender? Bhâghus ta' bhâghus sampèyan, apa can sè lakè', bhender? Kèng ta' ghâllu. Ghi' bâlighâ polè marèna. Kèng bhâghus ta' bhâghus rèng lakè', napa can sampèyan? Mangghi mo. Salahul ummah bi salahil a'immah, wa salahul a'immah bi salahil ummah. Bhâghus ra'yat, apa can presidenna, apa can pimpinna, apa can kalèbunna. Ra'yat rèya, apa can kalèbunna, bhâghus ta' bhâghus, kèng ghellâ' non. Bhâghus ta' bhâghus kalèbun, apa can ra'yatta. Nah, nèka. Bâh, ma' bisa, Kè Musleh? Mayu, tamarna. Dâremma terro andi'â pimpinan sè bhâghus, mon empèyan èberri' pèssè èpatoros. Terro andi'â pimpinan sè adil, kèng empèyan mon èberri' pèssè èkordhut. Ta' bisa. Coba apa sekken, jhâ' ko' ta' narèma pèssè. Pokok sapa sè bhâghus, istikharah bhâghus, ajâriyâ bi' ko' sè pèlèya. Ghâgghâ' jân. Sayyidina Ali onèng ètegghur, jân. Dhâddhi ponapa Ali? Ma' pimpinan nalèkana èpimpin Sayyidina Abu Bakar ma' bhâghus, èpimpin Umar bhâghus, èpimpin Utsman bhâghus. Sè la èpimpin sampèyan ma' bâkkèr kalacèr. Sayyidina Ali jâwâbbhâ cè' nyamana. Ma' ta' bhâghus, ghi' èpimpin Abu Bakar, jhâ' ra'yatta Umar, Utsman, Ali. Bhâghus. Ma' ta' bhâghus èpimpin Umar, jhâ' ra'yatta Utsman, Ali, wa. Ma' ta' bhâghus pimpinan Utsman, jhâ' rèng ra'yatta Ali, wa. Apa ma' ta' jhubâ' san la èpimpin Ali, jhâ' ra'yatta bâ'en, nèko. Halo, Bu, Ibu. Empèyan nèka bhâghus ta' bhâghus, apa can sè lakè'? Tapè sè lakè' bhâghus ta' bhâghus, napa can empèyan? Anapa sanèka? Dâremma sè lakè' ma' èdhâddhiyâ rèng lakè' sè bhâghus, sè wari', artèna wara', sè zahid, zuhud, ta' endâ' ka dhunnya, ngastètè. Dâremma èpadhâddhiyâ nga' nèka, mon bân empèyan èpèntaè malolo. Èbât pan ngono, anu, beddhâ' tadâ'. Beddhâ'ân las-kellas, ya palèng jhubâ'ân MS Glow. Tao kabbhi rèya. Ngangghuy skincare. Dhâddhi beddhâ'ân ngangghuy, bânnè Viva, mon lambâ' kan Viva. Padâ, apa la, beddhâ'ân bhâji'. Mon mangkèn skincare, MS Glow, beserta wahwa duha kan. Jârèya amil nawasih jârèya. Sak ngerosak jârèya. Oh, sè asal songkon teppa' mèrèng, Pak, capo'. Beddhâ' jârèya, amil nawasih jârèya. MS Glow wahwa duha. Kèn, ini saporana, Nyè, saporana. Kèng ngabâlâ bâdân, Nyè. Kami ingin mewakili curahan hati para lelaki. Dhâddhi, dâremma sè terro, sè lakè' terro èpabhâghus, ya. Mon binè nonton, mon apa mèrèng, ya. Ta' temmo karon. Allah. Ghulâ ta' ngabâlâ'â, kèng ghellâ'. Ghulâ abângon pondhuk lakè' bân binè' bân wisma tamu è compo'. Pas sè bâgiyân, anu, ponapa? Bâgiyân mobiler, oger-oger, ghâni dâteng. Acarèta sanèka ka ghulâ. Kèng ghulâ ta' ngabâlâ. Bahaya, rè. Ngabâlâ sanèka. Nèser, Kèyaè. Napa, è? Anu, ka'dissa' ollè anu. Èngghi. Dâ' remma, è? Duh, berrâ', Kèyaè. Adâ' remma, è? Jhâ' mènta ghâbâyyaghi lemari ka abdhina, pas okoran 5 meter, è. Bâh, ghâbây napa, kan? Kalambhina rajina, Kèyaè, ka'dinto mon ta' okoran 5 meter, ta' kabuwâ', èko. Aduh. Kalambhi nga' apa, can ghulâ? Bâdâ. Bâdâ. Ya Allah. Saporana, Nyai, jhâ' nolaè ajunan. Abdhina ta' mator ajunan. Kèng mator ka'èng kassa. Mangkèn, mangkèn. Mangkèn. Sènga' Kè Adnin ta' bu-dhâbu napa, lho. Kè Hamdan ta' bu-dhâbu napa. Pokok sè konjhâ ghulâ ta' bu-dhâbu napa. Kèng ghun curhat. Ini mewakili curahan hati laki-laki. Saporana, saporana. Ikhsyausyinu fa innan ni'ama la tadum. Hiduplah sederhana, karena nikmat itu tidak ada yang langgeng. Oh. Arè sè akopa' bâgiyân sè sederhana, rè ngara. Sè ta' sederhana, ngampul è marèn. Ah, begini, Bu Nyai. Ya, tapè kè'-lakè' empèyan pasabbhâr, ca'èpon Imam Ghazali, kèng mon andi' rajhi nga' panèka kor sabbhâr, wali empèyan. Wali. Ya, kèng gundul ghânèka. Makè wali gundul. Wali kèng ghi' obân. Para rabu. Ta' langkong, Nyai, ta' langkong, ta' langkong. Bânnè ajunan, kèng ngara bâdâ kemiripan, sanèka. Dhâddhi, wajah tasybihna bâdâ kemiripan. Dhâddhi, saka'dinto, Pak. Bapak Ibu, kaulâ matora, monggo panjhennengngan pola hidup seperti itu, gaya hidup seperti itu. Tapi mohon maaf loh, Pak. Anak-anak sampèyan hidup ke depan itu, torè ajhârin jhâ' sampè' kebablasan. Karena na' poto kaulâ bân ajunan ka'dinto ka depan, mènabi sampè' kebablasan, lebbet-lebbet seppo ka'dinto èdinep. Kèng mon parajhân ta' kèra. Lebbet seppo pagghun ètegghu'in. Malar moghâ terros barokah, amin. Kèng coma, maaf lo ya, maaf lo. Dahsyat lo perubahan zaman itu. Dahsyat perubahan zaman. Maka dari ka'dinto, kaulâ minta tolong, potra-potrèna empèyan sènga' jangan diajari konsumtif. Apa konsumtif? Lebur mellè, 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 mellè ta' èangghuy, mellè ta' èangghuy. Kèng la mellè malolo. Nèka bahaya nè. Kecuali kèng mellè kètab. Kabbhiyâghi empèyan mon mellè kètab. Ta' kèra ta' èangghuy pagghun, èangghuy. Makè ghun èabâs. Yâ mon la ta' tao maca. Dhâbuna Kè Syafiuddin ghi' buru, malarat mangkèn orèng pèlak maca kètab. Lerres jhâ' lakar. Mon rèng tokang bhânta bânnya', dhâbuna kèyaè dhâ', Bu. Dhâbuna kèyaè ghi' buru, yâ bhender, bhender, bhender lakar. Kaulâ ta' mau tidak, jhât ongghuwân lakar mangkèn. Oleh karena itu, la dâpa' ampon dhâbu, "Qalilun fuqaha'uhu, katsirun khutaba'uhu." Dâpa' ampon mangkèn nèka. Sakonè' sè ngartè aghâma, kang-tokang pettana, dhâbuna kèyaè. Kang-tokang pettana, kang-tokang bhântana, jhân bânnya'. Kèng sè ngartè aghâma, jhân sakonè'. Sè bâdâ, ècabut. Goh, nèka, Man. Sossa kaulâ mangkèn. Kèng ta' langkong, sampèyan jhâ' malolo merasa kènè' atè. Torè, nèka, sè akalambhi-kalambhi nè, sè ngangghuy kalambhi khas, santrè lakè' bân santrè binè'. Ayo, jadikan mereka itu orang-orang saleh yang paham terhadap agama, bân malar moghâ ghu'-lagghu' nèka sè nyekkèna bhumina Allah. Amin. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Kesimpulan dari napa sè èdhâbuwâghi ghellâ', torè jhâ' ro-nèro cita-citana na'-kana' dhât-ngodâdhân. Dhât-ngodâdhân nèka andi' cita-cita kèng ta' maso' akal. Kecil dimanja, remaja foya-foya, dewasa kaya raya, mati masuk surga. Jhâ' ma' nyaman dâ'i. È dimma nemmo sè pas nyaman ngarè? Kecil dimanja, remaja foya-foya, dewasa langsung soghi, matè langsung maso' sowarghâ. È dimma nemmo? È dimma nemmo? Kan mangkana nèka ta' nèng obâ, Pak. Nèka, ta' nèng obâ. Haflah al-imtihan. Haflah al-imtihan. Ta' bisa èobâ nèka. Bânnya' mangkèn ngobâ'â wisuda purna siswa. Pagghun orèng ngoca', "Imtihan." Hah? Bâdâ mangkèn ngobâ, harlah pondhuk pesantren. Pagghun orèng ngoca', "Imtihan." Mon mala bâdâ sè cè' konana, hamtiham. Kona jâ cè' konana, kona. Imtihanan. Ndak bisa itu, ndak bisa. Jhâ' ghellâ' la marè maos. Kèyaè la marè maos ghellâ'. Biqadril imtihan yakunul imtikan. Bâdâ ghellâ'. Dhâddhi orèng nèka mon terro jhâjhâ'â, mon terro nyamana, terro andi'â pangkat, imtihan ghâllu. Ujian ghâllu. Mon tadâ' ujianna, ta' bisa, bhunten. Binè'an, ujian ghâllu. Mala mon orèng nèka wah langsung nyaman. Kènga', kènga'è. Wah, nyongseppè rowa sè bâk berrâ'. Sè ca'èpon bhâsa psikologi, power syndrome. Apa power syndrome nè? Biyasa dhâddhi rèng rajâ, pas dhâddhi rèng kènè', nga'-lènga'an, Pak. Padâ bân pejabat, biyasa èbukka'aghi labâng, pas mokka' dhibi', stres, ro. Mokka' dhibi', notop dhibi', nyarè sopir la ta' nemmo. La pas nyopir dhibi', stres, ro. Nyaman power syndrome. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan dâri bâbâ. Nabi Muhammad kan dâri bâbâ. Laonan. Ongghâ-ongghâ laonan. Kadhung mencapai puncak Ghustè Kanjeng Nabi, akhirnya tidak tergantikan sampai semua. Ngadheng kaulâ bân sampèyan sanèka, laonan. Tai-santai bhâi, pon. Lar moghâ dâr-dâpa'aghi, ra. Mon ghun masalah soghi nèka kan padâ bân nèka. Aèng nèka ta' toman neng-enneng è sèttong kennengngan, la yastaqirru fi maudhi'in. Soghi dâ' nèka, è dimma bâdâ rèng soghi èpako. Kan bâdâ makè è parajân, makè è bânjâr, kan. Aro lambâ' soghi. Satèya, adhu lè. Aro lambâ' rèng ta' andi', ro. Satèya, soghi la. Dhâddhi mangkèn sè ghi' ta' soghi, dântè' giliran. Malar moghâ dâr soghi kèya. Pola mè' empèyan ta' soghi, pola mè' ana'na empèyan soghi ghu-lagghu. Amin. Anèka ta' toman istiqomah dâlem sèttong kabâdâ'ân. La yastaqimu ala halatin wahidah. Nèka mangkèn nè, bernèng, bisa ènom. Dhâggi', konèng. Akemmè ghulâ. Binè'an ngènèng arèsan, ghu-lagghu. Ngènèng 30 juta. Akhèrra, jhâ' 30, bentuk tas kresek. Mèsem malolo. Makè dâ' orèng, mèsem. 30. Molè dâpa' ka roma, ètanya'aghi. Apa lè' kakè ma' mèsem ètto'? Ngènèng arèsan ko' kaè. Bârâmpa? 30 juta. Jhâ' ngabhunga, otangnga 50. Ghi' buru mèsem, la ngo'-morongo' polè. Dhunnya nga' nèka kèya. Dhunnya. Padâ bân rè. Persis. Mangkana jhâ' ko' mapoko'. Jhâ' ko' mapoko'. Tapè mon ana'na sampèyan alèm, ana'na sampèyan faqih, dhigghâl makè mèskèn, jhâ' dus-todus apolong bân rèng soghi. Karna soghi ka'dinto para rabu, tompo' dhunnyana, pagghun sakonè' dhâbuna Allah, "Qul mata'ud dunya qalil." Tapè mènabi andi' èlmo manfaat, empèyan ora andi' èlmo manfaat, dhigghâl makè ta' andi' dhunnya, sampèyan la èberri' kabhâghusân sè sè bânnya'an. "Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Shadaqallahul azim. Mangkana jhâ' dus-todus mon alèm, polong bân sapa bhâi, paghâghâ. Abdhina cè' ta'ajjub ka beliau, malar moghâ beliau lanjhâng omor, sehat walafiat. Apolong bân pejabat, ghilâ nga' nèka, pon. Bilâ la pidato, bilâ bu-dhâbu, bilâ la sala, sala makè la sapa. An mangkèn kan ghi' rèk-lèrèkan nèka. Segghut narèma rowa, kan. Mon teppa' ka sè segghut aberri', tako' sè abu-dhâbu. Mènabi Ki Syafiuddin bhender. Bilâ la sala, sala. Bilâ la bhender, bhender. Nga' ghi' buru-buru, pon. Makè la è adâ'na pejabat, la pagghun bhâsa Madhurâ. Sèpa' as-sadat nèka loros, Pa'. Mon satèya kan wat magawat. Makè la ta' patè tao, wat magawat. Mangkana, malar moghâ beliau nèka salah satu tokoh idola abdhina dâlem kalorosan, la ta' patè ngo-mèngo sapokan. La yamilu yumnatan wala yusratan. Ta' patè mèrèng kanan, ta' patè mèrèng kiri, nèka para rabu selalu bâdâ nèng è jhâlân ghârissa, malar moghâ terros ètolong sareng ajunanèpon Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, sè nomer tello', pol bârâmpa la? Malem. Solo. 10 WIB, 10.30. Arè mon terrosaghi ya tahajjud, man. Ara, Bu. Kaulâ terros. Bu, kèng ghi' bukka. Sè nomer tello', kesimpulan sè ghi' buru, ternyata perjuangan itu tidak pernah ada selesai-selesainya. Lerres, ghi? Dhâbuna Kèyaè. Dari ayat, "Fa idza faraghta fansab." Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan berjuang itu tidak pernah ada selesai-selesainya. Dhâddhi, berarti mon orèng odi' rèya jhât kodhu lesso. Kodhu lesso. Kaulâ èmot nèka bab lesso nèka. Bâdâ kètab nyarèta'aghi Dzunnun Al-Misri. Orèng Mesir, ka'dinto para rabu èparèksanè, "Kèyaè, Arapa korang ghântheng, yâ? Aduh, ya Allah. Palèng kèng pamaso' ka YouTube, yâ. Curiga kaulâ. Jhâ' ma'-semma', Tat. Aku. Pon. Kaulâ matora. Dzunnun Al-Misri pernah èparèksanè orèng. Bilâ, Kèyaè, manossa ka'dinto èpangghi jhâ' dhâddhi manossa pèlèna Allah? Bilâ, Kèyaè? Beliau ajâwâb, "Manossa rèya bisa èpangghi jhâ' manossa rèya pèlèyanna Allah bilâ bâdâ empa' sifat cekka' bâdâ è dâlem atèna. Èlakonè rè-bhânarè." Ponapa ka'dinto, Kèyaè? Tong, "Idza khala'ar raha," bilâ ta' patè istirahat. Oh. Dua, "Wa a'ta minal maujud." Bahasa kasar, lambâ'. Lambâ'. Nomor tello', "Wa ahabba suqutal manzilah." Dhâbuna Kèyaè ghellâ', khumul. Adhep asor, nyellem, khumul. Can bahasa keren mangkèn, low profile. Adhep asor, ta' sombong. Tello', ghânèka. Empa', "Wastabat indahul mahmadah wal madhammah." Dhâddhi èpojhi, ècalè, la dhâ-padhâ bhâi. Loro, la ta' dhing-ngèdhingngaghi. Sèttong, ta' patè istirahat. Dhâddhi mangkèn odi' nèka para rabu, jhâ' patè nya'-bânnya' istirahat, istirahat è kobhurân bhâi ghu-lagghu. San-mèsan tèdung, tèdung terros, Pak. Nèka. Kaulâ bân sampèyan ghellâ' non. Saporana. Aghâ' mangkèn panèka. È kèyaè aponapa ma' paraddhu. Karna bâjâ tadâ' istirahat. Marè morok, kalowar. Marè sanèka, morok polè. Leddo' lesson. Mala ghulâ mèkkèr, rèng-orèng nèka sè marèpot kèyaè molaè ghi' ta' dhâddhi orèng sampè' marè dhâddhi orèng. Marèpot kèyaè. Akabin, ghuru. Kan ghi' ta' dhâddhi, kan ghi' aghâbây, rowa. La ghonjhâng kèyaè. San la ngandung, la temmo tang-otang. La salameddhân, 4 bulânan, 7 bulân, la kèyaè polè. Kalowar, molang arè, kèyaè polè. Mon lakè' pas sonnat, kèyaè polè. Dhâggi' ghu-lagghu, èpakabina, kèyaè polè. Matè, marèpot, kèyaè polè. 40, kèyaè polè. 100, kèyaè polè. Naon tong, naon duwâ', 1000, kèyaè polè. Pokon ta' panyamanneng. Sè lebur napa masyarakat? Kèyaè tako' ta' bisa pangoca'. Tapi sè mator kèyaè, apa? Nadhâr kènto kèyaè. Arè pènter ya, mellè entar ya. Nadhâr kènto kèyaè. Abdhina ana' ta' lem paju lakè. Ècabisaghi ka bârâ' ka tèmor dâjâ lao'. Pagghun kèya dâ' rèng mènta kèya. Abdhina nadhâr, bâ'en bi' engko' paju. Ko' ngonjhânga Abu Turab, ompama. Ko' ngonjhânga Musleh, ko' ngonjhânga Ki Syafiuddin, ompama. Ternyata kèyaè, wah, bâri' bâdâ rèng mènta kèyaè. Sè lakè' èngghi, ana' abdhina wah èngghi kèyaè. Apa? Istikharah ghâllu. Boh, ampon kèyaè, tako' burung polè. Èngghi mon bâdâ mènta polè. Mon ta' rèng mon istikharah mon bâdâ mènta polè, jârèya ta' kèra bâdâ rèng mènta polè kèyaè. Tèghâl mompong bâdâ kèyaè. Dhâri ya, hebat orèng mangkèn. Dhâddhi jârèya rèpot. Bâdâ sè lucuwân polè rèng jhâng-onjhâng mangkèn. Polana ghulâ bân arè. Ètelpon. Sala sè èangka' lebur monyèna. Tekan 3. Pulsa dibebankan kepada Anda. Dhâddhi ghânèka ngonjhâng ghulâ, pulsana soro bâjâr ka ghulâ. Pantè ghâllu. Nèka mangkèn, ma' onèng, ya. Dhâddhi kèyaè nè, ta' panyaman neng-enneng, sè. Mon ta' bisa. Èko, Pak. Ta' langkong ghulâ ta' bisa nèka la bâdâ onjhâng. Masa' ta' kennèng, anu, kèya. Satengnga jhâm bhâi. Pokokna mon nyama kèyaè, ta' panyaman neng-enneng. Dhâddhi can ghulâ, insyaallah dhâddhi rèng du paraddhuna, paraddhu nèng lessona nèka. Paraddhu nèng lessona nèka. Mangkana jhâ' pon wali abdal panèka. Ta' kèra dâpa' dâ' ka wali abdal, syaratna kodhu tello'. Sèttong, sakhawatin nufus, lambâ'. Dua, salamatis sudur, atèna kaènto salamet. Salamet. Ojub, dengghi, pegghellân, salamet rè ghânèka. Tello', la rè sè berrâ'. Wan nushu lil muslimin, bâdâ kalimat polè, wan nasihah lil ummah, peduli kepada umat, dâ' lessona aladhinin umat. Ajunan kan onèng, Al Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud, Probolinggo. Ghulâ bârâmpan sakè' ri-bâri'na. Sakè' marè infus, bâdâ onjhângan. Tajhâ', soro bukka' bi' ghulâ. "Pak, bukka'aghi, Pak. Ghulâ onjhângan mangkèn." Infus. Bukka'. Ghi' atotop èngantos. Habib Abdul Qadir rabu ka compo'. Adâ' remma Kè Musleh. Kaènto, Bib, abdhina berangkadhâ ka onjhângan, la kadhung janjiyan. Ghi' buru marè infus. Adâ' remma empèyan. La aromasa berrâ' ghâllu ghi' aladhinan ommat èko. Neng-neng, tako' sala sè jâwâbbhâ. Ghuru ghulâ Kè Musleh. Sarèna bhâi ka dâlem kamar ta' sempat. Habib Umar jâwâb. Sarèna Habib Umar nèka jân mon onjhângan, èpabânnya' sè apidato, Habib nè sarèna sakejjhâ'. Sè nèka. Sarèna nèka. Dâri sakèng aladhinna ommat. Dhâddhi sarèna terdeb. Mon ghulâ bân empèyan kan bânnè terdeb, terondep. Dhâddhi mon terdeb kan sè nèka. Marè, pon. Mon ghulâ bân empèyan kan terondep, cekka', wah. Kèng mon enga' ghi, adâ' remma posisi nabâ' nèka can ghulâ. Dhâddhi para rabu, orèng dhâddhi wali abdal nèka lambâ', atèna salamet, bân peduli ka ommat. Dhâddhi ka'dinto orèng-orèng walina Allah. Pas adhâbu kèyaè ghi' buru, "Bilâ la ta' 40, la ta' wali, la ta' kèra wali." Adâ' la. Adâ' la. Engko' la lebbi 40 la adâ'. Ma' pojhur wali murid. Kèng kèyaè dân ghulâ pernah adhâbu, "Mon omor 40 rè ghi' amaènan sekkak, sè toronju, sekkak, jârèya sampè' matè pagghun ta' kèra ambu, yâ, sekkak." Huh, ma' berrâ' nèng kèyaè. Kèng bhender, jâ. Ghâruwa, nèng, napa ghâruwa? Ayyuhal walad. Kan bâdâ ghâreng, bâdâ hadis, "Wa man balaghal arba'in, wa man balaghal arba'in, wa lam yaghlib khairuhu ala syarrihi, falyatajahhaz ilan nar." Sapa orèng sè la dâpa' omor 40, pas ghi' kabhâghusânna ta' alebbiyân bân kajhubâ'ânna, yap-siyap sè maso' ka naraka. Aku. Berrâ', berrâ', Nyi. Berrâ', Nyi. Dhâddhi, mon sè la omor 40 ka attas, torè pon asar. La para' maghrib panèka, pon. Tako' dhuli nyabut. Iyâ, bânnè kèng tako' sè matè, jhâ' makè tako' ta' kèra mundur ghi. Kèng ghun dâ' remma, iyâ. Tako' bhâi tanya'aghi malaèkat, pas ta' tao sajâwâb. Ta' mon Syaikhona Kholil nyang lambâ'. Kan carètana Syaikhona Kholil maca talqin ka rowa para rabu. Marèna bân mon malaèkat dâteng ka bân sasanèka kadhissa'. Kadhi anu, jhâ' ko'-tako', jhâ' tek-ngètek, ajâriyâ padâ makhluk Allah kèya kan, nèko, ngghi. Ètambâi bân Syaikhona Kholil. Kèng marèn mon malaèkat pagghun nya'-bânnya' ghâllu atanya, jâwâb, "Nantè engko' kowa." Siya udah deh. Kèng mon empèyan jhâ' ro-nèro. Malaèkat tako' pangoca', jhât èdântè' jhât. Empalembhu' bân kowa. Jhâ' ro-nèro, jhâ'. Rèng dâlem jiyâ. Rèng dâlem. Dâ' remma, yâ? Ghulâ pernah mangghi katerrangan neng Tanbihul Mughtarrin. Ghulâ lambâ' kan masalah Isra Mi'raj nèka ghi. Perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Cepat begitu. Ghulâ, ijâ' la kasokan Allah. Marè, Pak. Kèng ghulâ mèkkèr, masa tadâ' alasan laèn can ghulâ. Ternyata neng Tanbihul Mughtarrin sanèka. Nèka bâk so' maso' akal ka ghulâ. Bâdâ manossa panèka para rabu èberri' sifat malakiyah. Bânnè malakiyah, Bu. Malakiyah, malak, sifat malaèkat. Malaèkat. Sifat malaèkat. Padâ bân malaèkat. Sèra nèka? Liman ghalabat ruhaniyatuhu ala jasmaniyatihi. Bilâ rohanina la tènggiyân bân jasmanina, ta' patè sarèn, ta' patè adhâ'âr. Karna malaèkat nèka sifatta, "Wal malakul ladzi bila abi wa um la akla la syurba wa la nauma lahum." Dhâddhi ta' dhâ'âr, ta' ngènom, ta' tèdung. Dhâddhi mon la ta' patè asarèn nèka, Pak. La ta' patè adhâ'âr, nèka jâèpon rohanina tènggiyân bân jasmanina, maka bhâkal èberri'na sifat malaèkat. Maka jhâ' bu'-kasambu', mon bâdâ rèng wali, mèyos ka Mekka neng sajhâm, dâpa'. Malaèkat kan sanèka. Jhâ' bu'-kasambu', mon bâdâ rèng wali, èonjhâng rèng kampa padâ marè maghrib, hadir kabbhi dalam waktu yang bersamaan. Laèn, yâ. Mon bâ'-abâ'ân, ta' bisa, kan. Ghulâ bisa pola akoran andi' sepèdana Sifar. Sifa. Anu, film bur-lebbur Sifa. Polana mon atokar malolo mennang rowa. "Jangan panggil aku anak-anak, Paman." Sendiri. Ah. Bo. Bo, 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 bo. Berarti bânnya' nyongngo' rè ma' akopa kabbhi. Ora. Sepèdana ghuru ghulâ sè cè' terrona. Jhâ' sakèng onjhângan Prajjân Jember. Iyâ, iyâ. Samalem kan bisa. Ngono, des, dâpa'. Kan mon nompa' mobil kan ghun dâ' iyâ, "Kiai Rabu." Mon nyambi sepèdana Sifa kan laèn, "Kiai Rabu." Ya menghayal lah, menghayal. Kèng para' tepèng soro mon èros-terrossaghi, rè. "Kiai Rabu." Kèng usa ngangghuy jas hujan, jhâ' sepèda èngkol. Berarti mon la orèng ta' patè sarèn, ta' patè istirahat, ta' patè adhâ'âr, mon la andi' sifat malaèkat, kan maghi lem kobhur jhâ' rèng la andi' sifat malaèkat kan ta' patè ro-kèro rè jhâ'. Kan la, kan senneng, èngghi. Apa èngghi? Ya malar moghâ sampèyan dhâr sennengnga. Pola mè' ghu'-lagghu' èbât-lèbâdhi bân malaèkat. Pola patè nya-tanya'aghi. Amin. Amin. Ya amini ghâllu. Ghâtèka sanèka sampè' mangkèn padâ ta' tao jhâ' partanyaan ènga' napa. Kan bâdâ tello' riwayat ghulâ pernah mangghi. Ya man rabbuka wa man nabiyyuka ghâruwa riwayat pertama. Nomor dua ngangghuy bhâsa Suryani jâ pon. È ka'emma pon mangghi. Nèng Bughiyah. Nèng Bughiyah Al-Mustarsyidin. Bahasana atrohin, atrohin, karihin, salihin. Ghâruwa jâ. Jâwâb apa rè? Yang ta' tao kèya jâ. Bhâsa Suryani. Bâdâ riwayat sè nomor tello', ghulâ pernah mangghi. Apa nè? Tanwirul Qulub ngara. Orèng patoju', jân. Sret, patoju'. Paè patao, jân. Arè sapa? Lakè', jân. Arè sapa? Ajâwâb, è Kèyaè Prajjân, ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padhâbu malaèkat, "La tèdung-tèdung, padâ bân patèdung mantan anyar." Nyaman, jhâ' mantan anyar. Lah, kèng ghun pertanyaanna. Arèya kè, kok sakè' pertanyaanna. Bâbâ'ân ta' toman tapangghi bân Nabbhi. Adâ' remmer, yâ. Ah, bisa duwâ' mon can ghulâ. Tong, lebur ka sholawat. Ah, duwâ', lebur ka katoronna Kanjeng Nabbhi, ta' cangkolang ka katoronna Kanjeng Nabbhi. Insyaallah, onèng jhâ' ka'ènto Kanjeng Nabbhi, walaupun abâ' ta' toman tapangghi bân Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena napa? Bâdâ hubungan rohani, bâdâ hubungan emosional antara kita sè lebur maos sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi. Sehingga ghulâ pas yakin, mantep, bungkol lem atè, bâdâ dhâbu, "Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi." Bhâdhân sè atèna bâdâ cinta ka Nabbhi Muhammad, lebur maos sholawat, demi Allah, tana ta' bângal maancor bhâdhân panèka lem kobhur. Shallu ala Muhammad. Masya Allah. Mandhâr sapanèka lagghu'. Amin. Amin, dhâr sapanèka. Saka'dinto pamator malem ampon. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Oke, sini, coba. Abdhina. Dobel bantuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan, waj'alna minar rasyidin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, la tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan aw mahruman aw matruda. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa 'afihim wa la tadurrahum, waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadlih, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.